Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yit lê kơ mơi phrâo hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng anih čar tač rơngiao jing hơdră pul mă bruă ƀôn gŭm jing pơtrŭn kơ bruă anih čar Thái Lan. Yua dah kơ tơlơi hơdră anai lĕ ta ƀuh tơlơi phiăn Thái Lan lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn kơ ñu. Čar ñu anai lĕ ñu hmâo tơlơi dưi, ñu dưi mă mơnuih dŏ anih lŏn čar ñu anai ƀu hmâo hrăm ar, ñu dưi biă lĕ lŏn čar kơ ñu dih. Tui ñu hmâo mă ră anai tui ta ƀuh laih kơ tơlơi ñu trục xuất mơnuih Hơmơñi Trung Quốc biă kơ lĕ anih lŏn čar kơ dih 46 čô. Anŭn tơlơi pơhing anai lĕ jing hmư̆ kơ bruă mơ̆ng jing Hoa Kỳ, Liên Quốc jing phŏng tơlơi soh ƀing čar Thái Lan yua ngă soh tơlơi phiăn. Anŭn hmâo mơ̆n mơnuih tơña rai kơ mơi dơ̆ng lĕ kơ tơña kơ bruă lĕ, hiư̆m pă lĕ ƀing ih ƀuh kơ tơlơi hơdră kơ ñu kơnuk kơna Thái ñu mă bruă, ñu biă kơ lĕ ñu mă mơnuih đuaĭ kơdŏp čar ñu, ñu biă kơ lĕ lŏn čar kơ dih hiư̆m pă ƀing ih ƀuh. Anŭn yơh tơlơi anai mĕt wa ah, kơ ƀuh laih kơ mơi ruă ruê čar Thái lĕ ñu ƀu hmâo kĭ tơlơi phiăn tị nạn kơ čar ñu ôh, luật tị nạn ôh, 151 ôh. Yua anŭn ñu mă pô anŭn lŏn čar ƀơi ñu kiăng biă kơ lĕ, ñu biă kơ lĕ yơh. Pơ mơnuih tị nạn tơ mơnuih ƀôn sang Đêga ta ră anai lĕ, dŏ pơ anih čar ADC. Tui Y Quynh Ƀuôn Dap. Lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng. Tơlơi mă lĕ Y Quynh Ƀuôn Dap lĕ tơbiă mơ̆ng ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ kơnuk kơna Việt Nam kiăng biă kơ lĕ tăm Y Quynh Ƀuôn Dap, samơ̆ Thái ƀu hmâo lĕ luh tơ ñu ôh kơ tơlơi biă kơ lĕ anai. Anŭn ƀing mơnuih tị nạn ta lu mơnuih ră anai ih ƀuh, ta hmư̆ kơ tơlơi pơhing anŭn tăm lĕ đa huĭ yơh. Tơdah ta huĭ mĕt wa ah, ta khŏm thâo krăn tơlơi phiăn. Arăng biă kơ lĕ, ƀu biă kơ lĕ. Čar Thái anai lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn tŭ mă ih trục xuất ih ôh. Tơlơi phiăn ñu lĕ dah ih kiăng klĕ lĕ ih kĭ ih pô ñu brơi klĕ. Wơ̆t tơ pơ Campuchia mơsĕ mơ̆n. Yua tơlơi anŭn ƀing čar tač rơngiao tơña rai kơ mơi gah ñu yâo đài RFA. Ruă ruê rai kơ tơlơi hiư̆m pă ih ƀuh Mi ñu trừng phạt Thái Lan ñu djơ̆ mơ̆. Anŭn tơdah kiaŏ tơlơi hăng tơlơi găl ñu djơ̆. Tơdah kiaŏ tơlơi lŏn čar, kơ lŏn čar Thái ñu djơ̆. Yua kơ Thái ñu ƀu hmâo kĭ hiệp định ôh. Yua anŭn ñu dưi biă kơ lĕ. Kơ cả mơnuih Việt Nam, tui hăng mơnuih thượng ta, tơdah ƀu hmâo ôh lên tiếng čar tač rơngiao. Ñu có quyền ñu mă, có quyền ñu biă kơ lĕ, samơ̆ ñu biă kơ lĕ hiư̆m pă, ih tŭ pơ kĭ ih pô mơ̆n, ñu dưi biă kơ lĕ. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi tôm klôm kơ mơi kiăng ruă ruê biă kơ tơlơi tị nạn anai lĕ, tị nạn ƀu hmâo mơ̆n ôh. Yua rĭm toàn thế giới anai, anai lĕ arăng kơñăm hướng về Đông Nam Á kơ bruă tơlơi ñu yâo tù nhân lương tâm anai, tù chính trị anai, tù tôn giáo anai, hmâo tlâo kơtrĕč. Yua hmâo tlâo kơtrĕč anai ih ƀuh, hă anai, lu mơnuih kơ tơlơi đấu tranh, tơlơi pơkơdơ̆ng. Đa pơkơdơ̆ng ñu đa kơ hiư̆m pă, tui ƀing Yuan pơkơdơ̆ng kiăng nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, nhằm lật đổ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀing Yuan ñu anŭn. Pơ đặc biệt mơnuih ƀôn sang Đêga anai hiư̆m pă, ta ƀu hmâo nhằm lật đổ chính quyền, bất cứ chính quyền Đảng Cộng sản và Đảng Dân Chủ ñu ôh. Ta ră anai là quyền đòi tự trị, đòi tự quyết, dân tộc tự quyết, đòi ly khai. Tơ anŭn ta tŭ đuaĭ ră anai. Yua kơ ta hơdip ñu sui thun laih. Ƀu hmâo đĭ piar sa tal kơp jua anŭn đuaĭ čơloh črông, đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai. Anŭn đa số tui kơ mơsĕ kơ mơi anai. Mơi đuaĭ lĕ kiăng duah mơnuih tlah kơđi ta hăng Yuan. Yua anŭn mơi đuaĭ. Hmâo thành phần mơkŏn, ñu ƀu thâo krăn bruă đĭ čar ñu đuaĭ mơ̆n. Ñu đuaĭ tơlơi kiăng prăk, yua kinh tế, ñu yâo chính trị kinh tế. Đuaĭ kinh tế tơlơi sĭ mơlia, tơlơi ƀơ̆ng huă kiăng đĭ piar anŭn. Hmâo mơ̆n đa, đuaĭ yua kơ tơlơi rơmô, hmâo mơ̆n. Kiăng nao pơ Mi. Hmâo mơ̆n đa đuaĭ kơ yua kơ pơhil ung mô̆. Hmâo, lŏm ta kơ tơlơi ñu yâo, tơlơi soh mơnuih ta pơră pơră. Samơ̆ nao ƀơi anăp UN lĕ, hiư̆m pă. Ñu nao tôn giáo, blung hlâo ñu lĕ. Lĕ kiăng ƀơi tlôn ñu kiăng đất đai. Anŭn ñu hiăp. Yua anŭn tơlơi mơi tlah čun biă kơ abih bang ană ƀôn sang plơi pla ta, anai lĕ brơi tôm klôm. Ta ƀuh klă. Ta anăm huĭ bruă hơget. Khă dah arăng lĕ pơngŏ pơ anai pơ adih Thái Lan anŭn, anŭn anai tui truh, samơ̆ Thái Lan lĕ ñu hmâo mă mơnuih čao. Mơnuih soh tơlơi phiăn ñu ñu mă. Tui ta, ta soh, ƀu djơ̆ ƀu soh ta, ta soh. Ta dŏ čar ñu ƀu hmâo hră anŭn ta soh. Sa anŭn đôč, lĕ soh hăng tơlơi pơrŭng čar ñu anai adih ta hmâo soh. Pơ ta mơnuih UN, mơnuih tơdah ñu lĕ ta soh, ta wơ̆t UN soh mơ̆n. Yua hơget lĕ? UN kăp pơhră kơ ta, anai yơh. Tơdah arăng mă ta hiư̆m pă ăt UN ñu can thiệp mơ̆n. Ñu yêu cầu mơ̆n, brơi tha. Laih lu biă mơ̆n anŭn ñu hmâo tổ chức lu mơ̆n kŏn kŏn. Tơdah UN ƀu chấp thuận ôh ta ƀu hiăp ôh, ƀu hmâo ôh ta ƀu hmâo hrăm ar UN ôh. Anŭn jing mơnuih bất hợp pháp ñu có quyền. Cảnh sát Thái Lan ñu dưi có quyền ñu mă ih, ñu pia kơ lĕ, pă ñu trôi hlơi ñu kiăng pia. Pơ tơdah ih mơnuih UN laih hmâo hrăm ar laih. Tơdah ñu mă ih hiư̆m pă, UN ñu can thiệp. Bruă anai ñu lĕ mơnuih UN lĕ anai lĕ mơnuih mơi. Anŭn kơ tơlơi tŭm klông kơ mơi mơtă mơtăn ih anăm rŭng anăm huĭ ôh ayŏng adơi met wa. Brơi ih thâo gir. Ta thâo ta dŏ čar arăng anai anŭn ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Samơ̆ ih thâo tơlơi kơnang. Mrô sa ih anăm pơrŭng čar ôh. Mrô dua ih khŏm anăm ngă tơpul. Pơčŭt pô anai pơčŭt pô adih ôh. Mrô sa lĕ ih hăng UN đôč. Tơlơi anŭn. Thâo ta soh yơh, rai pơ čar ih ƀu hmâo hră, hră Thái brơi ôh, ih soh. Samơ̆ ih hăng UN hmâo soh ôh, ih dŏ kơdŏp rơngiă sat, anai UN kiăng kri ih. Kar arăng mă UN lĕ mơnuih mơi anai. Tơlơi anŭn mơ̆n wa. Anŭn ih hmâo kơ lợi ƀơi anŭn. Anŭn anai lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lĕ bruă anai lĕ UN ƀu quan tâm, ƀu djơ̆ UN ƀu quan tâm, arăng quan tâm. Ih ƀuh tui arăng mă mơnuih người Mơñi. Ñu krư̆ pơ IDC, 40 čô. Hiư̆m pă ñu trục xuất pơ anih lŏn čar kơdih. Laih dơ̆ng hơnai dơ̆ng, Liên Hợp Quốc anai lên tiếng, lên án hơnai. Ƀuah kơnuk kơna Thái, laih soh tơlơi phiăn, keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn anai. Anŭn ta ka ƀu thâo lăng, ta ƀu thâo lĕ ôh mơ̆ng anai pơ anăp ih sem lăng tơlơi ñu yua chiến lược, ñu yua người di cư, chiến lược người bất hợp pháp, chiến lược người, ñu yua mơnuih UN. Hiư̆m pă ñu ứng xử. Anŭn mrô sa kơ mơi mơtă mơtăn, bruă pă ih nao, bruă ƀơi ih dŏ, ih khŏm kriêp. Laih dơ̆ng ih khŏm tui tơlơi phiăn ñu. Hiư̆m pă tui tơlơi phiăn ñu, brơi ta thâo. Ƀu djơ̆ tui tơlơi phiăn ñu lĕ ih hmư̆ ñu hrăm tơlơi phiăn ñu dih, luật ñu anai, luật dih, tơlơi phiăn ñu kơkuh rup trah ih kơkuh tơm. Tơlơi phiăn ñu lĕ, ñu brơi ta kruă kơt ñu ngă, ñu, ƀơdah kơt anai dih ih tui tui ñu ƀu djơ̆. Tơlơi phiăn ih tui tơlơi phiăn ih khŏm kriêp. Ană ƀôn sang ñu hơdip tơ ƀơi ih khŏm hơdip tơ anŭn. Anŭn yap tơlơi phiăn ñu. Ih nao ruh rah lian. Ñu kơkuh ih, ih kơkuh ñu mơ̆n. Laih ih nao sang sĭ mlĕ. Ñu blơi dram gơnam. Ih khŏm ñu dap glông, ih khŏm dap glông, Yuan yua xếp hàng, ih khŏm xếp hàng tui mơ̆n. Tơdah ih ƀu tui ôh ñu, ih hmâo xếp hàng ñu yap ih ƀu tui gưt tơlơi phiăn ñu ôh. Ñu kơ quyền ñu mă ih. Anŭn tơlơi phiăn Thái lĕ hmâo anŭn mơ̆n wa. Anăm pơmĭn lĕ Thái lĕ ƀu hmâo tơlơi khăp, Thái lĕ hmâo tơlơi khăp. Samơ̆ tơlơi khăp Thái anŭn lĕ kơ ñu, pô hlơi khăp, pô anŭn ñu khăp, pô hlơi ƀu khăp ñu kăn khăp lĕ mơ̆n. Anŭn yơh kơ mơi ruă ruê kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega ta lĕ hmâo lĕ ƀuah hlâo tơ rơbia kơ lĕ ata anai. Yua anŭn mơi rŭng pơmă ră anai, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi biă kơ lĕ hmâo ƀuh ôh ană ƀôn sang. Mrô sa mrô mơ̆ng yua mơ̆ng ta. Anŭn brơi ih thâo gir abih bang bruă. Anăm huĭ, anăm kơtưn ôh. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang bruă ƀôn sang khăp ƀing ƀôn mĭt mơ̆ng tơ̆ng đung đĭ tơlơi kơ tui anai. Bơni ta ƀă anih, bye bye.